Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün poğaça hamurunuza bir su bardağı nişasta ekleyerek yumuşacık sünger gibi poğaça videosu tarifi hazırladım. Az malzemelerle yapımı da oldukça basit olan bu poğaçamızın tarifini lafı hiç uzatmadan hemen yapım aşamasına geçelim. Poğaçamızın hamuru için yoğurma kasesine bir su bardağı ılık sütümü ekliyorum. Kullandığım su bardağı ölçüleri 200 milimlik klasik su bardağı, bir su bardağı ılık suyumu da ekliyorum. 2 tatlı kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. Bir paket kuru maya ekliyorum 10 gramlık. Mayamın aktif olması için biraz karıştırıyorum ve sonrasında bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yağ size fazla gelirse bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ kullanabilirsiniz. Sonrasında da bezeleri yağlayacağımız için bu aşamada bir su bardağına bir parmak eksik sıvı yağ olarak kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledim ve sonrasında unumu yavaş yavaş ekliyorum. Bu aşamada ilk önce 1-2 su bardağı kadar unumu ekliyorum. Sonrasında 1 su bardağı nişastayı ekliyorum. Nişastamızı direkt ılık süt ve suyumuzun üzerine eklememeye özen gösterelim. Bu konuya da özellikle değinmek istedim. Kesinlikle nişasta eklediğiniz poğaça hamurlarında nişastayı ilk sıvı malzemelerin üzerine eklemeyin. İlk önce unumuzu ekleyelim. 1-2 su bardağı kadar, sonrasında nişasta eklemeye özen gösterelim. Toplamda 5 su bardağı kadar un kullandım. 1 su bardağı da nişasta kullanmıştım. Poğaça hamurumuzu yavaş yavaş un ekleyelim. Bu kıvamda olana kadar un eklemeniz yeterli. Un marka kalitesine göre değişiklik gösterebileceği için sizler bu kıvam alana kadar un eklemesi yapmanız yeterli. Poğaçama eklemiş olduğum sıvı yağ bardağının dibinde biriken sıvı yağı da hamurumun içine ekliyorum. Bu sayede hem kalan sıvı yağımızı da değerlendirmiş oluyoruz. Hamurumuzda gördüğünüz gibi sıvı yağ ekleyince çok güzel toparlanıyor. Hamurum toparlanması için sıvı yağ da ekledikten sonra güzelce yoğurma kabımda birbirine özleşene kadar yoğurdum. Hamurumuzu güzelce toparlayıp yoğurduktan sonra yoğurma kabımızın üzerine kapak kapatıyoruz ve yaklaşık 50 dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Sonrasında da bekletme aşamalarımız olacağı için 50 dakika mayalandırmam yeterli. 50 dakika mayalandırmış olduğum hamurumun ilk maya kokusu çıkması için yoğurma kasesinde biraz yoğurduktan sonra tezgahıma alıyorum ve elimle güzelce hamurumu toparlıyorum. Hamurumun da yumuşaklığını görüyorsunuz. Bu yumuşaklıkta olduğu zaman poğaçalarınız çok güzel kıvamlı olacak. İlk önce gelişi güzel kesiyorum ve sonrasında 16 beze olacak şekilde ayarlıyorum. Bezelerimizi ufak ve küçüklü olarak ayarlayarak avucumun içinde güzelce yuvarlıyorum. Sizler tabii ki daha büyük poğaça yapacaksanız beze sayısını azaltabilirsiniz veya daha ufak poğaça yapacaksanız tabii ki beze sayısını çoğaltabilirsiniz. 16 bezemi hazırladıktan sonra servis tabağıma çok az yağlıyorum. Sıvı yağla yağlamanız yeterli. Hazırlamış olduğum bezeleri yağlamış olduğum servis tabağımın üzerine alıyorum. Bezelerimin üzerinde çok az sıvı yağla yağlayacağım. Sadece fırçaya bir kere yağ batırıyorum ve o fırçayla 2-3 tane bezemi yağlamış oluyorum. Hamurumuz da yağlı olduğu için çok fazla bu aşamada yağlamamaya özen gösterin. Ben toplamda 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ kullandım bu aşamada yağlamak için. Bezelerimi yağlama işlemini yaptıktan sonra üzerine buzdolabı poşeti kapatıyorum ve yaklaşık 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum kenarda. 15 dakika dinlendirmiş olduğum bezelerimin bir tanesini alıyorum. Tezgahıma alıp açma işlemini gerçekleştiriyorum. Bezelerimi 15 dakika yağlayarak dinlendirdiğim için kolayca açma işlemini gerçekleştiriyorum. Bu arada hiç tezgahımı yağlamadım veya unlama gereği duymadım. Açtıktan sonra bezemin üzerine kesme aparatımla ortasından kesik atıyorum ve bu şekilde kendi etrafında dolayarak hamurumun alt kısmını da elimle güzelce büzgü yaparak kapatıyorum ve üstünden bu şekilde avucumun içinde bastırarak poğaçamızı hazırlıyoruz. Tekrardan bezemi açıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli. Poğaçalarımı ben sade olarak yaptım. Tabii ki sizler bu aşamada açtıktan sonra üzerine kaşar peyniri veya normal beyaz peyniri de ekleyebilirsiniz.
Açmış olduğum hamurumu ortasından kesik yaptıktan sonra tekrar kendi etrafına döndürüyorum ve alt kısmını güzelce elimle kapatıyorum ve tekrardan avucumun içine bastırıp aynı şekilleri verip bütün poğaça hamurlarımı hazırladım. Yağlı kağıt serilmiş tepsime yerleştirdim. Üzerlerine bu aşamada baskı yapıyorum. Sonrasında şişip kabaracağı için poğaçalarımız bu aşamada bastırmayı unutmayın. Poğaça hamurlarım yağlı olduğu için üzerine ilk önce buzdolap poşeti kapatıyorum ve sonrasında temiz mutfak bezimi de kapatarak oda ısısında yaklaşık en az 20 dakika tepsi mayası yapıyorum. Poğaçaların üzerine sürmek için bir adet yumurta sarımın içine 3-4 damla kadar pekmez damlatıyorum. Çok fazla pekmez eklememeye özen gösterin. Aksi halde poğaçalarınız üzeri yanık gibi lekeler oluşur. Pekmez ve yumurta sarımı da güzelce karıştırdıktan sonra 20 dakika tepsi mayası yapmış olduğum poğaçaların üzerine güzelce sürüyorum. Benim poğaçalarımın üzerine bir tane büyük yumurta sarısı yeterli geldi. Eğer sizlerin yumurtanız ufaksa 2 adet yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürerken ben de sizlere ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerimden haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Bu sayede başka güzel yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Ben poğaçalarımı susam veya çörek otu gezdirmedim. Sizler dilerseniz susam veya çörek otu ile de yapabilirsiniz. Öncesinde ısıtmış olduğum 5 dakikalık 180 derece alt üst fanlı ayarın orta rafına poğaçalarımı pişirmek üzere koyuyorum. Poğaçalarınızın daha güzel kıvamlı olması için de öncesinde mutlaka ısıtılmış fırına koymaya özen gösterin. Benim fırınımda yaklaşık poğaçalarım 40 dakika kadar zamanda pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Sizlerin fırınıza göre tabii ki bu süre değişebilir. Fırından çıkınca hemen sizlere ilk sıcaklığıyla poğaçamın ne kadar yumuşak olduğunu göstermek istiyorum. İçinin de çok güzel piştiğini poğaçanızın üzerine bastırdığınızda eğer tekrar poğaçanız eski haline alıyorsa çok güzel içi de pişmiş demektir. Poğaçalarımın bu aşamada üzerine temiz mutfak bezine tekrar kapatacağım. İlk sıcaklığı çıkana kadar daha yumuşacık olması için poğaçalarımın. Yaklaşık 10 dakika üzerine kapatarak dinlendirmiş olduğum poğaçalarımın ne kadar yumuşak olduğunu sizlere yakından da göstermek istiyorum. Poğaça hamuruna 1 su bardağı nişasta ekleyerek yumuşacık, içinin de sünger gibi dokusu oluyor. O hazır aldığınız poğaçaların kıvamında oluyor. Eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Daha önce sayfamda da farklı şekilde nişasta ile poğaçamı yapmıştım. Çok kişi tarafından beğenilip denenmişti. Yine tekrardan bu tarifi de gönül rahatlığıyla denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.